Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahil karim Muhammadin afdhalus salatu wa atammat taslim wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa man sara ala darbihi wa iqtada atharihi ila yaumil ma'ad wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd, kuyamikidwa konse ndi kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, mbuye wazolengedwa zonse, amene adalenga china chilichonse chimene chikupezeka kumwamba ndi dziko lapansi, amene adatikhazikisira malamulo, amene adatilamula ife kuti pamene tikufuna kudya tidye zinthu zokhazo zimene zili za halali. Allahu tabaraka wa ta'ala pamene adatilamula ife kudya zinthu za halali, kumwaso zinthu za halali, adatiuzaso ndondomeko ya mmene tingadyere mwa halali. Chifukwa munthu utha kumadya zinthu za halali koma madyedwe osakhala a halali ndi kukhala a haramu. Choncho tsiku lero insha Allah, pambuyo pomwamika Allah subhanahu wa ta'ala ndi kumufunira zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, akubanja kwake tiwafunire zabwino, maswahaba ake tiwafunire zabwino, ndi onse maulama ndi mashekhe ndi maulana ndi mufti amene akufalisa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndi asilamu onse pa dziko lapansi amene akusatira chiphunzitso cha mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wa sallama kufikira siku la kiyama. Abalenga tikufuna tikambirane nkhani ya mawatinul baraka, malo amene mmapezeka madaliso a Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuti kodi pano pa dziko lapansi munthu kuti akhale odalisika akuyenera kuti apange chiyani? Chifukwa pali anthu ena timagwira ntchito tili ndi maudindo akuluakulu, chifukwa cha udindo umene adatipasa Allahu subhanahu wa ta'ala, kuma organization osiyana-siyana, kuma kampani osiyana-siyana, timazifira kuti ndife odalisika. Pali ena amapanga mabusiness akuluakulu, chifukwa cha mabusiness amene wa Amazon kuti ndi odalisika. Pali ena ndife ochuka, chifukwa cha kuchuka kwathu timazona kuti ndife odalisika. Pali ena timazifira kuti ndife anthu okongola, tinabadwa bwino, chifukwa cha mabadidwe athu timazona kuti ndife anthu odalisika. Koma hayi ndithu sizili choncho, teni tikhale limodzi kuti tione kuti madaliso eni ndi yati mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abale wanga olemekezeka, al-Qur'anul Karim kathirul khairat wasi'ul barakat kitabun mubarakun anzalnahu fihi bayanun wa huda. Qur'ani yolemekezeka ndicho chinthu choyambilira chimene munthu nsilamu angapeze madaliso a Allah tabaraka wa ta'ala. Akuti kathirul khairat, muli madaliso mu Qur'ani ochuluka kwambiri. Munthu amene angawelenge buku lopatulika la Qur'ani amapeza madaliso ochuluka kwambiri, amapeza thawabu zambiri kuposera chilichonse chimene angachichite pano pa dziko lapansi. Ndiye kaya munthu ali pa ntchito, kaya amapanga business, kaya ali ndi udindo, kaya alibe chilichonse chimene amachita, koma ngati akugwirisa ntchito Qur'ani yolemekezeka, constitution ya Allah tabaraka wa ta'ala, munthu amene ndi odalisika ndi Allahu tabaraka wa ta'ala. Wasi'ul barakati, Qur'ani yolemekezeka ili ndi madaliso ochuluka kwambiri, otambasuka, madaliso amene kuti tiyambe kuwatchula pano mpana dzuwa likhoza kulowa. Choncho munthu nsilamu ngati akufuna kuti akhale odalisika akuyenera kugwirisa ntchito Qur'ani yolemekezeka. Kitabun mubarakun anzalnahu, ndi buku lodalisika limene adalivumbulusa Allahu subhanahu wa ta'ala. Fihi bayanun, muli mmene momo kufotokoza poyela pambalambanda china chilichonse kuti choyipa ndi chabwino chimachitika mu chifuniro cha Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala watifotokozera mu Qur'ani yolemekezeka mmene tingakhalire pa umoyo wa pano pa dziko lapansi, mmene uzakhalire umoyo wa mmanda, komanso mmene uzakhalire umoyo wa tsiku la kiyama. Kandi akujanna, zonse zakujanna Qur'ani yatifotokozera, kandi akujahannama Qur'ani yolemekezeka yatifotokozera zinthu ngati zimenezi. Fihi huda, akuti mu Qur'ani yolemekezeka muli chiongoko. Munthu amene akufuna kukhala wongoka akuyenera kuti agwirise ntchito Qur'ani yolemekezeka. Qala Isa alayhi salatu wassalam, Yesu mwana wa Maria adalankhula ndi mmene akumusimbira Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'ani yolemekezeka mu suratu Maryam. Isa alayhi salatu wassalam adalankhula kunena kuti waja'alani mubarakun ainama kuntu, Allah wandipanga ine kukhala odalisika paliponse pamene ine ndili, paliponse pamene ine ndikupezeka. Wa auswani bisolati wa zaka ma dumtu hayya, ngakhale Allah adandipanga kukhala odalisika
koma sikuti ndi chinthu choma zimenya pa mtima kuti basi ndisiye kumulambira Allah tabaraka wa taala. Akuti awsahu biswala, Allah adamulamula. Awsahu maanahu amarahu furidha alayhi. Allah tabaraka wa taala adamulamula Isa alayhi salatu wassalam kuti zonse zimene ali nazo, madaliso onse amene ali nawo ndi opanda ntchito, koma chimene chikufunika as-salatu, kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala, kunkwadira Allah subhanahu wa ta'ala, kuntamanda Allah subhanahu wa ta'ala. Chifukwa ndicho kacho cholinga chimene Allah tabaraka wa ta'ala adamulenga munthu ndi zinyama ndi kuzisiya pano pa dziko lapansi kumakhala ndi moyo. Allah tabaraka wa ta'ala walankhula mu Qur'ani yolemekezeka, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, kunena kuti wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sindinangolenga anthu ndi ziwanda ndi kuzisiya pano pa dziko lapansi opanda cholinga ayi, koma ndidalenga ziwiri zimenezi ndicholinga choti zimpembeze Allah subhanahu wa ta'ala. Choncho Isa alayhi salatu wassalam akusimba kuti ngakhale adali odalisika, atumike nawo ngakhale adali odalisika, arusulu wa du'atu, komanso maulama ndi mashekhe osiyana siyana amene amayitanira munjira ya Allah subhanahu wa ta'ala, ngakhale ali odalisika, koma kudalisika kweni kweni ndiko kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Munthu amene wakhazikika pa ibada, munthu amene ndi amene ali odalisika, chifukwa zosatira zake azamalira biqalbin salim, ndi mtima wabwino umene uzampangise iyeyo kukalowa kujanna ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kudalisika kweni kweni kapena kuti kumalizira ndi kukalowa kujanna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Abale wanga olemekezeka, inu ndi ine pamene tikukhala pano pa dziko lapansi, tiyeni tisayiwale chimene adatilengera Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala pamene adatilamula kudya zabwino, pamene adatilamula ife kumwaso zinthu zabwino, adatiuza kunena kuti wala tatabi'u khutuwati shaitan, musasate mapazi asatana, innahu lakum aduwwun mubin, satana kwa inuyo ndi ndani oonekera kwambiri. Ama kubweresani zinthu zimene zikulephereseni kugwirisa sunna za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiyeni tiyang'ane nthawi imene munthu Islamu akufuna kudya chakudya, amene akudya nzimbe, kodi amadya mwa sunna ya Allah tabaraka wa ta'ala, sunna ya mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kodi pamene munthu akudya nzimbe wachula dzina la Allah subhanahu wa ta'ala? Chifukwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsiku lina adampeza mwana akudya, nde adamphunzitsa kadyedwe kuti kodi ngati Islamu adya bwanji. Adamuza kuti ya ghulam, o iwe mwana, samillah, choyambilira munthu imene ukufuna kudya chula dzina la Allah tabaraka wa ta'ala, nena bismillah kapena unene bismillahir rahmanir rahim, usanayambe kudya chakudya. Wakul biyaminika, ndiye ukamaja uzijela mkono wako wa manja, usajele mkono wa manzele. Hadithi yochuka kwambiri ilipo imene mtumiki sallallahu alaihi wasallama adatiuza kunena kuti ash-shaytani yaakulu wa yashrabu bishimalihi fala taakulu wala tashrabu bishimalikum. Adatiuza kuti shatana, shaitani, ibulisu akafuna kudya komanso akafuna kumwa amagwirisa ntchito mkono wake wa manzere. Choncho Islamu sakufunikira kuti akamaja ajere mkono wa manzere, chifukwa amakhala ali pa chipande cha shaitani. Akafuna kumwa Islamu asamwere mkono wa manzere, chifukwa amakhala ali pa chipani cha shaitani. Koma ndizomvesa chisoni, Islamu ambiri timaja za haramu, tita kudya za halali, koma majedwe yathu amakhala aharamu. Akhala bwanji aharamu? Chisanzo cha pafupi kwambiri ndi tii. Asilamu tikamamwa tika chimakhala changu sindikudziwa, koma timatenga chakudya mkono wa manja, ndiye timatenga kapo mkono wa manzere. Uku ndikumajira mkono wa manja, uku ndikumamwira mkono wa manzere. Kodi apapa ndiye kuti tikudya mwa halali? Zimene tikujazo ndi za halali, koma majedo kodi ndi ya halali? Tipeza kuti Asilamu ambiri tasiya kudya mwa halali, yani kuti nthawi imene tikujera mkono wa manja maso nthawi imene tikujera mkono wa manja timakhala tili limodzi ndi Allah tabaraka wa ta'ala. Koma tikama jera mkono wa manzere ndi kumwera so mkono wa manzere timakhala ndi shaitani, sitikhala ndi Allah tabaraka wa ta'ala. Ndi anthu angati amene amachula zina la Allah subhanahu wa ta'ala, ambiri timaona ngati tikamanena za kuchula zina la Allah tabaraka wa ta'ala nthawi imene tikudya ndi nthawi imene tikudya chakudya nsima kapena mpunga kapena tii basi. Ndi anthu angati amene amati akagula chinangwa musika kapena akagula mbatata musewike kamaenda amachula
kuchula dzina la Allah tabaraka wa taala. Komanso amajera mkono wa manze ndi anthu angati? Ndi anthu angati amene akagula chakumwa amagwirisa ntchito kumwera mkono wa manja? Ndi anthu angati? Ndizomvesa chisoni asilamu tikudya chikunja tikumwaso chikunja. Mtumiki sallallahu alaihi wasallama adatiphunzitsa kuti ife tikafuna kudya tizijira mkono wathu wa manja, tikafuna kumwa tizimwera mkono wathu wa manja, tikhala abwenzi a Allah tabaraka wa taala, tikhala pa chipani cha Allah tabaraka wa taala. Koma tikasemphanisa tidziwe kuti ifeyo tili pa chipani cha shaitani, tikupanga zinthu zosangalatsa shaitani. Choncho wina aliyense amene amapanga zinthu zomusangalatsa shaitani zimakhala zomkhumudwitsa Allah tabaraka wa taala. Amene akupanga zinthu zomusangalatsa Allah tabaraka wa taala zimakhala zonyansaso shaitani. Tiyeni tikhale anthu omusangalatsa Allah subhanahu wa taala, tisakale anthu omusangalatsa shaitani. Abale wanga, mtumiki sallallahu alaihi wasallama sadasire pomwepo adapitiliza kumuza mwanakuli wakuli mimma yalika, ukamaja uzidya mbali yako imene iwe wakhala. Zikutipangisa ife kunena kuti tizidya pa jamaa. Siku lina maswahaba olemekezeka adadandaula kwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama kunena kuti ya Rasulallah, o iwe mtumiki wa Allah, inna nakulu wala nashba, ifetu ndiye timaja timapika chisima cha mbiri, kandi mpunga umakhala wa mbiri, kandi mbatata imakhala ya mbiri, kandi chinangwa chimakhala cha mbiri, wala nashba, koma sitimakuta. Qala nabiyu sallallahu alaihi wasallama, mtumiki sallallahu alaihi wasallama adauza kunena kuti fala'allakum taftariqun, kuteka kuti inu mukamaja mmaja mosiyana, aliyense amaja paeka mmaja chizungu. Leo lino nyumba za asilamu mwalo wa chizungu, kuli mbale za zigawo, akuti mwana aliyense nyumba ili ana 5, mwana aliyense mbale yake aliyense mbale yake, akuti kufuna kuja chizungu, kusemphana ndi sunna za mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chimodzimodzi maswahaba so adadandaula kuti ife timaja koma sitimakuta. Mtumiki adauza kuti kuteka inu mmaja mosiyana. Maswahaba adauza kuti naamu, ndizona dife tikamaja timaja mosiyana, aliyense amaja paeka. Faqala lahumur rasulu sallallahu alaihi wasallama, ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallama adawauza kunena kuti fa idha akaltum fajtami'u ala ta'amikum yubarikullah fikum. Sono kuyambira lero mukafuna kuti muzikhuta, mukafuna kudya muzidya pa jamaa, mukafuna kudya chakudya china chilichonse muzidya pa jamaa. Jamaa ikuyambira pa anthu awiri kumapita kusogolo, awiri atatu anayi asanu ndi kumapita kusogolo, imene ndiye jamaa. Mutha kundichitira umboni akuti yubarikullah fikum, Allah aika baraka, aika madaliso pachakudya, kuti pakhale madaliso Allah tabaraka wa taala, kuti anthu tikhale odalisika pa nthawi imene tikudya, akuti tikuyenera kumadya pa jamaa choyambirira. 2, tikuyenera kuchola dzina la Allah tabaraka wa taala kunena kuti bismillah kapena bismillahir rahmanir rahim. 3, tikuyenera kuti tijele mkono wathu wa manja. 4, tikamaja aliyense azidya mbali yake imene wakhala, ndicho lenga chote aliyense apeze nawo baraka imene ikupezeka pamalo amenewa. Abale wanga olemekezeka mu Allah subhanahu wa ta'ala, mutha kundichitira umboni nyumba muli ana 4 5, aliyense akumpasa mitanda 3 ndiwonso aliyense zake zinthu zimenezi kuti azisonkhanise malo amodzi ndi azike mbale imodzi, simeja izaoneka yambiri kwa basi. Ndipo nzimayi sangaphike so sima imeneyo ayi aziona kuchuluka chifukwa chani yaunjikidwa malo amodzi. Koma chifukwa choti aliyense tikumpasa paeka timaziona ngati ndizochepa. Ndikupasa ndi chitsanzo chapafupi kwambiri pa nkhani ya chakudya imeneyi. Nyumba mmene muli ana 5, mitanda timampasa mwana aliyense 3. Pali mwana wina amadya mitanda 3 ndikukwanira, amakhala kuti wakhuta. Mwana wina amadya mitanda 3 ndikumaliza koma osakhuta chifukwa ndi mwana odya kwambiri. Mwana wina amadya 2 yokha, wina uja amausiya ndiye amangoyiko wakowa nsimeja kungoyiko wakowa chifukwa iye uja yake ndi 2 yokha imene angadya ndikukhuta, wina uja umakatayidwa kuzala. Mwana wina amadya umodzi yokha, 2 ija angoyiko wakowa ndikuisiya. Nyumba yomweyo ena akudya akukhuta, nyumba yomweyo ena akudya sakukhuta, nsima ndikumakatayidwa nyumba yake yomweyo kuma ana ena asakukhuta. Kuma lero lino mutati musatile sunna za mtumiki sallallahu alaihi wasallama zotilimbikisa ife asilamu kudya pa jamaa. Ana 5 amene wawa malomo
pula mitanda yokwana 15 itatu muzango pula 10 yoka ndikuyika mbali imodzi 10 yo ndiyonso zokwisana ndi mitanda 10 yo muzapeza kuti ana onse azadya ndikukhuta pana sima ndikusala chifukwa chimene chimachitika odya mtanda umodzi uja akadya amadya ndikukhuta nsima imakhala yasala odya mitanda iwiri amadya ndikukhuta nsima imakhala yasala odya itatu amadya itatu ndikukhuta odya itatu osakhuta uja amapezera mwayi pasima imene azinzake asiya aja amene amayenera kupasidwa mitanda itatu ndi amadya umodzi okha amapezera mwayi odya mitanda ina yosala ija pamene mwende kuti pakhala adilu pakhala chilungamo koma ngati sitikutero tikupereka chipinjo kwa ana athu ena nkumakhuta nyumba yomweyo koma ena osamakhuta zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti ife tikufuna kudya chikunja tikusiya sunna za mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama choncho abale wanga olemekezeka mdini ya Allah tabaraka wa taala tikafuna kudya tiyeni tije za halali tikafuna kumwa tiyeni timwe za halali komanso pa nthawi imene tikudyayo nthawi imene tikumwayo tiyeni timwe mwa halali tiyeniso tije mwa halali potengera ndi chiphunzitso cha mtumiki Muhammad sallallahu عليه وسلم والصادق في البيع والشراء مباركون بأعمالهم الصالحة komanso anthu amene timachita malonda ogula ndi ogulisa tiyeni tichite chilungamo pa malonda Allah amayika baraka pa malonda athu amene ife tikuchita koma ngati tikubisa chilungamo pa malonda Allah amachosa baraka anthu ambiri timafuna kuwina kopitira muyezo zimenezo zimapangisa kuti Allah tabaraka wa taala achose madaliso amene amayika pa malonda anthu ambiri timabisa chinthu timatenga foni lero lino asilamu ndikukagulisa ndiye timamuuza munthu foni imeneyi ndiye mphamvu kwa basi battery limeneli moto umathawiki koma tikudziwa kuti battery limenelo even 24 hours simakwana ndizomvesa chisoni kuchita chinyengo pa malonda zimapangisa kuti Allah tabaraka wa taala asayiki baraka zikufunika kuti ngati chinthucho chili ndi vuto kaya iwe ukugulisa gali moto ili ndi vuto kaya ndi chovala chili ndi vuto kaya ndi foni ili ndi vuto kaya ndi iron ili ndi vuto onesera vutolo ndiye uchaje mtengo ogwirizana ndi chinthucho ndi vuto limene lilipo ukapanga zimenezo yubarikullahu fikum Allah azayika baraka pa malonda ako amene ukuchita koma ngati ukubisa chilungamo tamhaqul baraka fi hadhihi tijara Allah amachosa baraka imene imapezeka pa malonda amenewa abale wanga olemekezeka wa idha dakhala rabbul usra daruhu shuri'a lahu ifsha'u salamu ala ahlihi komanso munthu akamalowa nyumba yake imene muli familia yake ana ake ndi mkazi wake walamulidwa kuti apereke salamu ndi anthu angati amene akamalowa nyumba yawo amapereka salamu ife amene tili asilamu muta kundichitira umboni kuti timangoyenda ndi didi ndikumalowa nyumba osapereka salamu mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallama adatiuza kufunikira kwa salamu mahadithi ochuluka kwambiri ina mwa iyo imene yochuluka kwambiri mtumiki sallallahu alayhi wasallama adauza kuti afshu salamu bainakum chulusani kupasana mitendele pakati panu kupasana mtendere ndi imodzi imene imampangisa munthu kuti akhale odalisika tiyeni tione hadithi ina imene mtumiki sallallahu adanena kuti ubudur rahmana mpembezeni mbuye wani Allah subhanahu wa ta'ala wasilul arhama komanso muzilumikiza maubale wa afshu salama komanso muzichulusa kugawirana mtendere pakati panu tadkhulul jannata bisalami muzalowa kujanna mwantendere munthu amene akalowe kujanna ndiye kayo amene akufalisa mtendere amene ndi amene ali odalisika asilamu pamene tikukumana tisamapasane bo kapena shapu asindile uli ajimwiche uli zonse zija sikuti ndizolesedwa ayi koma tisanayambe zimenezo tiyambe kaye kupasana mtendere umene anatikhazikisira mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallama afshu salamu bainakum tigawirane mtendere kaye kenaka ndiye tizifusana zinazo zimene tikufuna kufusana koma ndizomvesa chisoni kukubwela zisimo zosiyana akuti uje nikagunde chani zosiyana maka achinyamata ndiye tailira kwambiri mmasukulumu tikulephera kugawirana mtendere azinzathu achikunja awa akutibweresera zinthu zosiyana zopha mtendere umene adatiyikira mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bo shapu uje nikagunde ndi zina zotero zonsezi ndi zinthu zachikunja Islamu akufunika kusatira sunna za mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ife ngati Islamu ife ngati maduati ife ngati Islamic Information Bureau
tili patsogolo kufalisa chiphunziso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndipo amene akufuna zambiri zokhuza ndi Chisilamu akuyenera kuti atipeze Islamic Information Bureau, tiwathandize uthenga wa uzimu, uthenga wa Allahu tabaraka wa taala, uthenga wa mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uthenga wa maswahaba. Ndicho linga choti tizendera limozi tikalowe ku janna ya Allah subhanahu wa taala. Habari wanga olemekezeka munthu kuti akhale odalisika akuyenera kuti choyambirira mmene tafotokozera agwiritse ntchito Qur'ani yolemekezeka, agwiritse ntchito masunna antumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ngati iwe uli pa ntchito usatire constitution ya Allah subhanahu wa ta'ala kuti kodi ntchito uzipanga bwanji. Pali anthu ena amene alembedwa ntchito kumachita kuti ma interview sana khonze, amene anakhonza ma interview ndikumasiyidwa chifukwa kuti ndi anthu osadziwika, alibe connection ina iliyonse ndi akuluakulu ama interview, koma anthu amene analiphera ma interview ndikumatenga kuti awa ndi amene achita bwino. Pena so mpaka na amene sana achite participate ndi ma interview omwe kungo ayimbira foni kuti ino basi bwerani kuno muzayambe ntchito. Si zinthu zofunikira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso kukhala munthu wa udindo sizi kutanthauza kuti ndi odalisika ndi Allah tabaraka wa ta'ala. Amene ali odalisika ndi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye kayo amene panchitopo amachita zokhazo zimene wamulamulira Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso mtumiki wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mutha kutichitira umboni abale wanga olemekezeka kunena kuti anthu ambiri timakakamira ofesi, timakakamira pampando zoti adhana apanga sitimakhala nazo busy, sitimalabadira, koma tidziwe kunena kuti Allahu tabaraka wa taala ali ndi nthawi yake imene adayikhazikisa yoti wina aliyense afune asafune nthawi imeneyo ikafika akunena kuti asiye china chilichonse chimene akupanga, angakhale so ili ibada, koma na nthawi ya swala ikakwana siyani ma ibada onse, siyani zintchito zonse, siyani ma business wonse, siyani maganyo onse, tikampembeze Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Chifuka swala Allah tabaraka wa ta'ala adayika munthawi yake yokhazikika. Choncho sizopanga delay nthawi ya swala kuti ayi ne swala ndibayidziwa ngakhale apanga adhana ndi swaliba apapa ndili busy ukuphwanya nthawi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chito imene ikolowa haramu chifukwa ndi nthawi ya Allah tabaraka wa ta'ala, ndi nthawi yoti umpembeze Allah subhanahu wa ta'ala, ndi nthawi yoti ungwadire Allah tabaraka wa ta'ala, ndi nthawi yoti untumikire Allah subhanahu wa ta'ala. Abale wanga olemekezeka mudini ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamene tikupanga malonda tiyeni tinkumbukire Allah subhanahu wa ta'ala. Angakhale business itakoma cha mtundu wanji, shopo mutazaza makastoma na cha mtundu wanji, tiyeni nthawi ya swala ikakwana tiseke shopu tizipita kuzikiti tikampembeze Allah subhanahu wa ta'ala. Amene tili pa ntchito nthawi ya swala ikakwana tiyeni tiseke ofesi tipite kuzikiti tikampembeze Allah subhanahu wa ta'ala. Tikatero tizakhala anthu odalisika pa ntchito yathu imene tikugwira. Ndipo ngati pali ntchito imene imamulepheresa munthu kupanga ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala muthawi yake, ndikunenetsa kuti ngati pali ntchito imene munthu akamayigwira amalesedwa kuti asiyeke ntchito akampembeze Allah tabaraka wa ta'ala, ntchito imene isiwenera kwa nsilamu kuyigwira. Ntchito imene ili yabwino ndiyo kayo imene nsilamu akamayigwira izimpasa nthawi ndi mpata otha kusiya ntchitoyo ndi kupita kunzikiti kukampembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ntchito imeneyo ndi yabwino, koma ntchito imene munthu amakakamizidwa kuti asaisiye nthawi ya swala ikakwana, ntchito imeneyo siyofunikira kwa nsilamu, ntchito imeneyo siyabwino kwa nsilamu. Business imene imamulepheresa nsilamu kumpembeza Allah tabaraka wa ta'ala, business imeneyo siyabwino kwa nsilamu chifukwa imulepheresa kukalowa kujanna. Malonda ena aliyonse amene ife tikupanga tiyeni tisaiwale kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ife amene tili alimi pamene tapita kufamu yathu kukapanga za ulimi watu usatilepherese kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Nthawi ya swala yakwana tiyeni tisiye za ulimi, tisambe, tivale zovala za tahara bwinobwino, tigwade timpembeza Allah subhanahu wa ta'ala ndikumapitiliza ulimi watu. Koma ngati tikukakamira mpaka na nthawi ya Allah ndikumadusa, tiziwe kuti ulimi watu sukutipindulira, ulimi watu mulibe baraka, ulimi watu Allah subhanahu wa ta'ala sakusangalala nao, ndipo zosatira zake tikalowa ku moto wa jahannama chifukwa tatengeka
ndi zinthu za dziko lapansi zimene mathero ake alipo mpano, palibe chimene tingatenge ndi chimodzi chomwe kupitisa kwa Allah tabaraka wa taala, koma ndi swala imene ikakhale chiweruzo kwa ifeyo pamaso pa Allah tabaraka wa taala. Atumiki onse angakhale adali odalisidwa koma sadasiye kumpembeza Allah subhanahu wa taala, mmene akusimbira Isa alayhi salatu wassalam kuti pamene anali odalisidwa ndi Allah tabaraka wa taala adalamulidwa kuti azimpembeza Allah subhanahu wa taala ndi kupeleka zaka moyo wake onse umene iyeyo akhale pano paziko lapansi. Allah subhanahu wa taala walankhula mu Qur'ani yolemekezeka kunena kuti ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpembeze mbuye wako, mtamande mbuye wako, mgwadire mbuye wako mpaka na imfa izakutenge. Sada patule kuti munthu amene ali pa ntchito ayi akhale busy ndi ntchito yakeyo ndi akapeza mpata akampembeza Allah tabaraka wa taala. Amene ali pa ujende, amene ali pa malonda akhale busy kaye ndi malonda ndi azikabweza zipindi zonse usiku. Tiyeni pamene swala idayikidwa mu nthawi yake, Allah akutilamula kuti timpembeze mu nthawi yake yoyikika imene adayika, komanso timpembeze Allah tabaraka wa taala mpaka na imfa izatitenge. Abale wanga olemekezeka mwa Allah subhanahu wa taala, munthu amene akufuna kukhala odalisika pano paziko lapansi achite chifuniro cha Allah subhanahu wa taala pena paliponse pamene ali. Chilichonse chimene akuchita asinkumbukira Allah subhanahu wa taala, asanapange chinthu akumbukire kaye kuti Allah subhanahu wa taala pa chimene ndikupangachi akundiuza chani, kodi ndikulondola kapena sindikulondola. Ngati sakulondola akuyenera kuti abwerere, asapange chinthu chimene Qur'ani ikumulesa, asapange chinthu chimene mahadithi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akumulesa. Chifukwa tikapanga zimenezo ndi kuti ifeyo sitikugwirisa ntchito buku la Qur'ani, sitikugwirisa ntchito mahadithi ya Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiyallahu anha lamma suila ani nabii sallallahu alaihi wasallam, tawi imene adafusidwa za Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam zokuzana ndi makhalidwe ake, qala khulquhu alqur'ani, adanena kuona kuti chikhalidwe cha Mtumiki sallallahu alaihi wasallam chidali tu Qur'ani, umoyo wake onse unali Qur'ani. Zikutanthauza kuti asanapange chinthu Mtumiki sallallahu alaihi wasallam amayamba kaye wafusa Qur'ani imuuze zofuna kuchita. Kodi ndi asilamu angati amene akafuna kupanga chinthu amayamba kaye alingalira kuti kodi Qur'ani ikundiuza chiyani pa chinthu chimene ndikupanga. Abale wanga olemekezeka mu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ife ngati tikufuna kuti tikhale odalisika si udindo umene tili nawo, ngati tikufuna tikhale odalisika si kutchuka kumene tili nako, ngati tikufuna kukhala odalisika si business yotamandika amene tili nayo, kapena si kukongola kumene tili nako, kapena si ana ochuluka amene tili nawo, si ma degree ma masters amene tili nawo, hayi ndithu, koma kuti munthu akhale odalisika. Kaya ndiwe osauka, sudaphunzire, sumagwira ntchito ya mu office, supanga business, umangokhalira maganyo, ngati ukufuna kukhala munthu odalisika, gwirisa ntchito malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, komanso ugwirise ntchito chiphunzitso cha Mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ukhala odalisika. Ndipo kudalisika kweni ndi kumwalira munthu ali Islamu. Munthu amene wamwalira ali Islamu, munthu amene ndi munthu odalisika. Kudalisika kweni ndi kukayankha mafunso am'manda atatu waja. Munthu amene azakwanise kuyankha mafunso onse atatu am'manda ndi kuti munthu ameneyo ndi odalisika ndi Allah tabaraka wa taala. Kudalisika kweni ndi kuti tikazaukisidwa m'manda tizalandire buku lathu ndi mkono wathu wa manja. Chifukwa munthu amene azalandire buku lake ndi mkono wa manja, munthu ameneyo ndi odalisika, chifukwa akudziwa kuti zake pamenepo zaira kokalowa ndi kujanna. Koma munthu amene azalandire buku lake ndi mkono wake wa manzere, adziwe kuti ameneyo zake zada, ameneyo si odalisika, ameneyo ndipo ndithu azanena kuti ya laitani lamu uta kitabi, amayo kalanga ine sindapaside buku langa, walamu adiri ma hisabia, sini maganizira kuti chiwerengero changa chikhala chonchi, ma aghna anni maliya, chuma changa sichinandipindulire, udindo wanga sudandipindulire, kuchuka kwanga sikunandipindulire, business yanga sidandipindulire, kukongola kwanga sikunandipindulire, kuphunzira kwanga kunse kuja kwa pamwamba sikunandipindulire. Chifukwa chani? Zonsezi amazinga ngati ndi zinthu zimene zikampangise iyeyo kukalowa kujanna, koma kupambana kweni ndi kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Moyo watu onse umene tikukhala pano paziko lapansi, ngati tikufuna tikhale anthu odalisika ndi Allah tabaraka wa taala,
tikhale anthu ompembeza Allah subhanahu wa ta'ala. Pa mavuto tiye tingwadire Allah subhanahu wa ta'ala, pa mtendere tiye tingwadire Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Mpembezeni mbuye wanu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka na imfa izakupezeni. Mahma takun, muli monse mmene inu Mungu akhale pano paziko lapansi, pena mmaseka, pena mmalira, pena mmakwiya, pena mmasangalala, pena mmajaza bwino, pena simajaza bwino, koma zonsezi ndizozisiya pano paziko lapansi. Chimene tizatenge ndi ibada, ndiye tiye timpembeze Allah subhanahu wa ta'ala, tikhale anthu omuopa Allah subhanahu wa ta'ala, tizakhala anthu odalisika pamene tikukalowa ku janna imene adayikonza Allah subhanahu wa ta'ala kwa anthu okhawo ochita chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala, anthu okhawo ochita chifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala. Abale wanga olemekezeka, tikafuna kuziwa zambiri sokuzana ndi uthenga wa Chisilamu, tiye tipange visit Islamic Information Bureau, tindi Limbi Islamic Information Bureau, komanso tindi Ndilande Islamic Information Bureau, tindi Mangochi Islamic Information Bureau, tindi Baraka Islamic Information Bureau, komanso tindi Lilongwe Islamic Information Bureau. Kumeneko tikapeza information ya Chisilamu yeni imene inabwera ndi mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Komanso kuli mabuku osiyana amene timapereka mwaulere kumeneko. Komanso anthu amabwera kuzamangisa manika kumeneko, kapenanso amatiyitana ife ndikupita kumene akufuna anthu aja kukamangisira manikawo. Ndicho linga choti nikaya yathu ikhale ya sunna, yosatira sunna ya mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tiyeni tipange visit ma website yathu a Islamic Information Bureau. Abale wanga olemekezeka, ndi mawu amenewa ndikuseni majamu Allah subhanahu wa ta'ala kuti level imene adakuyikani Allah subhanahu wa ta'ala, kaya muli pa ntchito, kaya muli pa business, kaya ndinu ochuka ndi udindo wina uliwonse, tisayiwale kunena kuti ngati tikufuna kukhala anthu odalisika, timpembeze Allah subhanahu wa ta'ala, tisatire constitution ya Allah subhanahu wa ta'ala, tisatire chipuso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hatta ya'tiyana al-yaqin, mpaka na imfa izatipeze ifeyo tikupanga zimenezi. Tisakhale anthu a season, pali anthu ena amene Allah subhanahu wa ta'ala adadalisa ndi ibada chifukwa chona kuti adali anthu osauka, anthuso ndikumene kuti mashallah utu ndiye ndi munthu wa ibada, ndi munthu oswali, munthu oziwa kusunga sunna, ovala nkanjo, ovala hijabu, koma akangotidalisa ndi neema ya pano paziko lapansi, mpaka na anthu amafika pomalozana chala kuti kana, mpaka imafika isimu kana, awatu anali anthu oswali, anali ovala nkanjo, leo lino ayamba kuvala kepi, atahila ndiza ziko lapansi chifukwa cha mtendere ochepa umene watipasa Allah subhanahu wa ta'ala pano paziko lapansi, umenenso ungatipangise ife kugwira m'maisolo akulu umene ungatipangise ife kuti tikakhandima question mark pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, umene ungatipangise ife kukaphonyana ndi janna ya Allah tabaraka wa ta'ala. Tiyeni pamene tikufuna kukhala anthu odalisika, tisasirire kukhala anthu apamwamba, tisasirire kukhala anthu audindo waukulu, kapena ophunzira kwambiri, kapena achuma chochuluka kwambiri, koma tisirire kugwirisa ntchito malamulo a Allah tabaraka wa ta'ala, tisirire kugwirisa ntchito chiphunzitso cha mtumiki Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Tikatero ife tizakhala anthu odalisika pano paziko lapansi, tizamwelera tili asilamu mmanda, tikakwanisa kuyankha mafunso atatu amene angelo azatifuse. Komanso siku la kiyama tizaukitsidwa ndikupasidwa buku lathu ndi mkono wa manja, ndipo matelo wake azakhala kukalowa ku janna imene anayikonza Allah subhanahu wa ta'ala kwa anthu amene ali odalisika. Ndi mawu amene wabale wanga olemekezeka ndikuseni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti akupangeni inu ndi ine kukhala ompembeza Allah subhanahu wa ta'ala, osakasaka madaliso Allah subhanahu wa ta'ala pogwirisa ntchito chilamulo cha Allah subhanahu wa ta'ala ndi chiphunzitso cha mtumiki Muhammadi sallallahu alaihi wasallama. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.